Хоһум иһигэр сааскы күн чаҕылыйа тыкта, мин дьиэбин көмүс сардаҥаларынан күлүмүрдэтээри түннүкпүн тэлэччи астым. Сөрүүн салгын ил гына охсуолаата. Мин санаабар, бу чэгиэн чэбдик салгын күнтэн тохтор сардаҥанан дьалкыйбахтыырга дылы. Түннүгүм таһынан дьоннор ааһаллар. Кинилэр күн күлүмүрдэс сардаҥатынан суунан-тараанан мичилийбит сирэйдээхтэр. Мин эмиэ кинилэри үтүктэн сардаҥа күлүмүнэн суунаары икки ытыспын күн диэки тоһуйдум. Харахпын быһа симэн, ытыстарым туолалларын күүттүм. Онтон иэдэспэр тиэрдэн имэримэхтээн кэбистим. Ис-испиттэн чэпчии.